Ni Mtedza Times Sport, program ya nkhani za masewero kuchokera kuno ku TTV. Program hii timayiulutsa pocheza ndi anthu osiyanasiyana amene akangalika kuchita za masewero. Akhoza kukhala amene akuchita masewero ankhonya, kandi ya tennis, kandi boxing, kandi masewero ampira wamanja ndi ena osiyanasiyana, golfball ndi ena masewero ambiri, komanso amene akuyendetsa masewero timacheza nawo program imeneyi. Chachikulu nchofuna kumvetsetsa za ntchito imene akuchita kuti ena tikhoza kutengerapo phunziro motani. Tili ndi mnyamata wotchedwa Ali Bwalo ku Malawi Schools Sports Association. Ilitu ndi hub imene ngati chiloko cha masewero osiyanasiyana mdziko muno sichingathe kutengulidwa bwino kuchokera msukulu za primary, ndiye kuti mkulu wake woyenda kumuloza chala ndi ameneyu ndi ma partners ena. Ndiye lero tifuna kudziwa zambiri kuti kodi iyeyu atakhala pa udindo ku Malawi School Sports Association MASA pafupifupi zaka 12 ali kumeneko, mwana kubadwa kumena mano kuyamba sukulu ya primary ali kumeneko, wachita chiyani malango choti akhoza kuloza. Ndine mkonzi komanso mulutsi wa programu iyi, coach player Peter Forte, pano pa TTV. Ndikupemphe kuti tikhale limodzi. Cheri Bwalo. Bwana Mwenye zina cha Rosa timati Ignazio Gredenko Libwalo. Kwano ndo Mozambique? Ine ndi wa Kusomba. Ignazio Gredenko. Yes. Gredenko ni Malawi? Ya, amene anali mzungu wa ku Russia, amene ankacheza ndi Malemu Matala. Ndiye tamanana ndi Basanzi. Umoti ndo wa ku Russia. Nditakutero ndicho. Chabwera. Yeah. Mtango hii ambira nkhani pa mtumba. Ignazio Gredenko Libwalo ndi ndani Malawi? Ignazio Gredenko Libwalo ndi sports administrator, komanso is a secondary school teacher. Yeah, ndi chairman wa Malawi Schools Sports Association. Amene amachita chair bunge la MASA plant urban, which is responsible for kuyendetsa masewero onse achinyamata school za primary komanso za secondary. Kulapita kulizo wewe? Kumene tinafika ku chairmanship yanapasa chaka cha 2015 if not 16. Amapereka umakhala mavoti amasankha? Yes, kumakhala zisankho. It's a 4-year term. Yeah, so after every 4 years umabwera zisankho zimene zimambera ku national division level mpaka na district. Inu muli pati? Ife tili pa district level. District level? Yes. Tsono matelemu mpaka na atatu, Libwalo, Ignazio, anthu ena kulibe? Anthu alipo ndithu, koma mwina kumakhala kuti malingana ndi mmene ntchito ikuyendera amakhala anthu akuona kuna kuti aitenti mpemphebe mkuluyi tikhale kuti tigwira naye ntchito limodzi. Sikuti ndi chinthu chonena kuti ndi Libwalo yekhayo, koma kuti tonse timakhala kuti tigwira ntchito pamodzi, ndi timakhala kuti takhulupirirana tikugwira ntchito yabwino, ndi timakhala tikupangana maintain kuti tipite patsogolo. Inuyo ntchito zikulu zimene mumagwira ku office kwanu ndi zotani? Ya, mwaka ngati bunge limene lili mandate likuyendetsa masewero a chinyamata ku skulu za primary komanso za secondary. Objective yathu yayikulu kwambiri ndi kupangani kapena kuti kuzula talent imene ili msukulu za primary komanso za secondary. Tikayitenga talent imeneja timakhala tikuyisula, tikayisula ndi timazayitenga ndi kuyipereka ku elite sports, maklabu akuluakulu komanso mwina ma academy associations. Ku Malawi kuno anthu akangomva kuti za masewero amati ndi football kapena netball. Boxing sikulimbikitsidwa, rally race sikulimbikitsidwa, athletics sikulimbikitsidwa, golfball ni masewero ena amene akwera kumene pano anthu amene kuti nzana anthu olemera kapena nzangerezi. Kuti bungwe lanuli ndi latsankho? Bungwe lathu silasankho.
zonsezo masewero amene mukunenawo is only boxing imene mwina pakati pa sitina pange kuipanga promote kwambiri koma timapanga promote masewero osiyana-siyana apart from football ndi netball. For the past 4 or 5 years tauna kubwera kwa ma minor sports ochuluka kwambiri. For example, korfball, komanso tili ndi as we speak ndi ubalo umene tili nawo ndi Cricket Union of Malawi. We are expanding the game of cricket kupita kuma primary schools osiyana-siyana. Pangwiranso program ya archery imene 2 years ago we trained a lot of sports teachers moti ma school ma association ya archery, ma clubs archery osiyana-siyana. Komanso tili ndi game ya korfball imene pakali panopo yayamba kusefukira ndithu tayipanga promote kwambiri from last season panopo yamba kusefukira ndithu kupita kuma schools osiyana-siyana. Komanso we have had kukwera kwa timati technical komanso triathlon imene imayamba ndi swimming kenako kuthamanga kenako anakatenganisha kumasewera. Tibwera kumasewero awawo ampira wa miyendo. Yes. Taona skulu zambiri za primary ngakhale za secondary ground kutha management panga take over kumangapo infrastructure ma building pamene kumena makalasi mwachisanzo Blantyre kuno tindi na Miwawa panali ground. Iyo ground palibe namakapo mabuloko. Ntchito yanuyi sita kupereka uphungu kuti kodi ndi office ndemo kuti tomolamo. Ayi, pamene timakhala tikugwira ntchito yathu sitimangogwira ntchito ngati tokas independent body. We have various stakeholders including the education officers. In fact, bunge lathu we report directly to the DEMS office. Komanso pa division level to the division office. We have various stakeholders including the city council itself. Yeah. So case imene mukina I think inachitika 5, 6, 7 years ago. Inachitika tinakhala pansi tinaunikirana chitulo kunena kuti zidachitika ati mu. Yeah, zinachitika ndithu. Yeah, kumano tinakhala pansi ndikuunikirana bwino chitulo kuti from then kuzafikana siku la lero ayi tsanami. We haven't had any cases this week. And panopa as we speak tabe personal stakeholders kunena kuti chifukwa cha vuto la kubwera kwa cycle kunaononga kwambiri ma quality ya ground moti ababa going forward from next term tilonjeza ma stakeholders ambiri kuti office yanu itabwera tinaona kuti Mayor's Trophy yakazikika ndipo ikuenda bwino kufikira lerolo. Yathandiza motani Mayor's Trophy kukumbula luso limene mwina ambiri samalidziwa. Mayor's Trophy ndi chinthu chachikulu kwambiri chokukulira masewero osati ku Blantyre kokha komanso Malawi kumijeni kupeza kuti mwina tili pachangu kwambiri komano ndingukupasa ndisanso cha nyamatawo yamene kusera timu ya Flames Chifundo Mphasi ali ku Zambia pa last year anamationa mabeli kukaiziti kunali kusenepo kumene kuchochani amene uja West Africa ukafika kumene kuchapo anachoka kompama pakemba pomwe Blantyre FC yo pomwe pa Mayor's Trophy anokuphunzira pana mama mwachidule titakunena kuti Mayor's Trophy atitulusira maluso ambiri especially ku football komanso ku netball achina Peter Banda ma products apa amene acha Mayor's Trophy taenda nawo tasera nawo moti kufika na papa anachokeraso komwe kwa basi achina Mike Nkwati Mayor's Trophy kamene chai chotero kunena kuti tikamakhala timakhala tikuyamikira kwambiri ma sponsors apa amene amakhala kupanga sponsor for ticket ikakamba sponsors osiyana-siyana koma mwapadera ti ayamike anzathu kaniko amene akutipanga sponsor pakali pano tili mu term yawo yotsiriza chaka chimodzi chinali pa contract yosiyana zaka zitatu komano for this period aitaona maluso ambiri kwa basi amene akhala kuti akutuluka komanso ma motivating factors kwa achinyamata athu masewero amanja komanso amene akhala apamwamba. Alright, Ignazio, Mayor's Trophy masa panopo tili pati. Yeah, panopa tili pa stage ya ma district games. Blantyre Urban niko Mayor's Trophy. Imene akupanga sponsor ndanzatu kaniko Holdings Limited.
tinayamba kuisewera mu tinalandira contract ya zaka zitatu ndesa chaka chino chomaliza choka chino ndichomaliza ndipo mu chaka chomaliza chino takhala tikusewera ma games amene from September mpaka na timaliza December kwa 14 December ma finals tikasewera ku stadium ma categories ndi atatu netball, football komanso athletics kwa chinyamata atsikana ndi anyamata amene ali osapitirira zaka 15 ku primary za mu Blantyre City ndedi ndi mazoni 7 ndi Ndilande, Limbi, Bangwe, Chiromoni, South Runzu, Chilimba komanso Zingwamba ya ndiye konseko kwabwera ma champions ama games amene kumeneko ndedi ndi ma team 7 amene pano anyamata kumenya ma quarter finals amene wati khati kusewera kunoko mpaka na next week Friday time it is a figure in the district semi-finals. By 11 December, tizakhala ndi ma third place games. Amene ma finals eni oti kupeza no district champion. Azachitika pa 14 December ku stadium. Ku athletics tizakhala ndi ma categories osiyana-siyana. Ndi 100 meters race, 200 meters race, 400 meters race, maso ndi high jump, maso relay race. Discuss javelin ndi asitsa. Konguti kukwangula ndi pa 14 December paka mu stadium kukwangula pa 14 December paka mu stadium mzinda wa Blantyre lisakhala tsiku lalikulu kwambiri mbali ya youth sport ku Blantyre muno makhala ndizo chitika zambiri kuyambira mamawa mpaka na madzulo. Ndipo tiyambira amene timaonera pa tsiku limene lili imakhala ina kuti is the climax chabwino zimakhala zeni ndito tatokoza baba dera tiyathokozeso za ma sponsors athu andi ku Holdings Limited kutitenga kufika na siku lalo achira zinthu zambiri athandizira kwambiri kusola luso ku Blantyre komanso mudzi. You see them coming back? Yes, we are hoping so because we have had a very good working relationship with them. So we are just keeping our fingers crossed. Of course, we have already started engaging them. We hope kunena kuti zose ziyenda bwino ati happiness. Koma chula kwambiri za masewero ampira wa miyendo football. Muri pasani maina amene. Ku bali ya masewero ampira wa manja. Ku bali ya masewero ampira wa masewero wa manja. Tiliso ndi atsikana amphamvu amene as of now kuti mbwere weekend ababa mupike mu kukoma Diamonds matimu onse amene ali ababa ambiri 3/4 ya maplayer amene achokera ku Mayors. Komanso apart from netball ndi football itabwera niko inacho nachochekera kuna kuti tionjezere mu game ya athletics. Moti last season the other season komanso season yote kumapita kuma finals tikati ndi ma athletic games osiyana-siyana. Anthu ambiri akhala akudandaula kuti chiyambi chakulowa pansi masewero ampira wa miyendo athu malaimoni ndi youth football. Tibwerere kuma basics. Primary school football, secondary school football, mipikisano ngati memuna na Mayors Trophy ndi zina. Inuyo mukugwirizana nazo kuti tikulephera kuchita bwino kuntundako chifukwa choti grassroots sili bwino. Yeah, we can say that koma not kuti anthu pa ground sakuyesesa. Anthu pa ground akuyesesa chambeso kuti pali ma challenges ambiri. Woti kuti tayambe panopa kuti tikosoni ziwiri zitatu ndikandire appreciate. Komabe muti beno. Mukaza kuti chikuchitisa zimenezi. Yeah, one ndionena kuti we are trying to unearth talent. Anacha maitopanga unearth talent timafunika tapase platform yoti anacha asitani azisewera not just periodically komano consistently. Yeah, ndiye mutakupeza kuti mmene abwerera nzathu aniko chonchi ndiye kuti tikafikira ina mwina na kuti economy sili bwino azisunga kaye. Yeah, ndiye makhala kunena kuti the rate mmene tikupasira anacha ma tournaments kuti azikhala kuti anikodi akupitisa pa tsogolo luso lawo. Ma sponsorship anacha makhala kuti akumatsika pang'ono chifukwa chonena kuti potential sponsors akumadandaula nkhani yokhuza nditani because nkhani yokhuza ndi kuno. Komabe despite that pali anthu ena mmene anenera zathu ngataniko komanso the government on its part imayesesa kuweresa every season youth games through the Malawi National Council of Sports. Zimene zozimalimbikisa so kumene kuti anacha tiziasunga mareke onena kuti nthawi zonse ali busy ndi kuchitisa masogolo. Going forward, mukuona kuti tsogolo ndi lotani makamaka ku Mayors Trophy.
ntchito imene tagwira komanso zipatso zimene zatulutsa Mayor's Trophy kwa zaka zambiri ndi apamwamba kwambiri. Ndine chikhulupiriro kunena kuti kusogoloko titapitira ndi ma sponsorship otere komanso ma games otere ma disciplines osiyanasiyana titakuzakhala national team yamphamvu kwambiri ma disciplines osiyanasiyana ngati football, netball, even athletics. Kwakukulu makamaka tikakhala kuti tapanga choncho gap ine makhalapo pakati pa transition kuchokera ku grassroots level ukafika pa elite sport apapa pamakhala apapa pali ma academies ochepa amene amatisungira na ife pasi patikasula tisanafikise kuti akafike kuti akasewere bullets akasewere wanderers pakufunika achina otileka lulu ochuluka apa pafunika achina otileka lulu ochuluka pakufunika achina chatama achina Silas Lwindo ochuluka Silas Lwindo apa amene pachapa akhale ochuluka kwambiri ndi ma academies. I'll give you an example ya mene nali academy ya Short Street timati ife tikapanga luso Airtel competition Coca-Cola competition timatenga luso lija ndikwaitana chinampoda ndikwaitana makochi osiyana-siyana tabwerani pali ana awatadzaona kumene kucha kunatuka china Truso Pipe Mike Nkwate Patrick Phiri adopa Gabeya Mirako Gabeya Lefson Maganizo Mike Nkwate Ujeni Brighton Muntali Brad uyu ali anali usilefa midfielder wa Wanderers Chikondi Kamanga wina iso alipo wina timatenda nusu Ernest Tambe ma products amene achaonena kuti pa ground pa best apanga kuchipasa academy pigeno ipitise kuti where it sport ndiye panopa we have had ma academies acha aukanga kuti akuchepera kuti kugape yakuli imene ilipo panopa kuti tipezeke kuna kuti achita bwino kusogolo apapa pasi patikapika ma academies akachuluka. I can tell you bana all African Cup kuti kama in short chuma chikutivuta academy ungaipange institute ulibe ndrama yakwanira ya chuma chili hapo anawo ofuna zipita kusukuma atija maendedwe ndi azizawo ya of course ya nditi bwana mukutakhala kuti chauta kukondani kuposa kubanja lanu kapena ine amene pano mumafuna kuti Malawi idzakukumbukireni ngati Ignazio Libwalo otani Malawi ineyo makamaka ma faces awiri choyambirira ngati sports administrator munthu amene anakhala ozipereka kwambiri kuthandizira ma games makamaka masewero a mpira wa chinyamata Blantyre Urban kuchita promote minor sports komanso increasing timati coordination ndi ma various stakeholders amene mwina mbuyo mwamakhala kuti amakhala ngati ali kutali komano azofuna kuti matha kuwabweretsa pamodzi ndikumanyamukira ndikumayendera limodzi komanso apart from that ngati Ignazio Libwalo dziko solita kuzandikumbukira ngati mmodzi mwa amene anathandizaso kusulana nkalasi sopano chipifwa ndine mphunzitsi ine secondary school teacher ndimafunsa na mayo asitizi kuti amene so anathandizira kusulana ambiri as I speak ana ina amene aphunzitsa ali ku university ena anachita bwinobwino ali ma degree amatiwepa kuti gera mathuku achati kamaenda amanyema amati asa bera nule alright mnachulapo za Peter Mponda Academy ndiye nimafuna kudziwa kuti mukakhala pa period ya 15 years imene mwaseva komanso kutsatira masewero ampira wamiyendo Malawi muno ulemu mumapereka kwa aphunzitsi ati ku Super League football bwana Forte mphunzitsi wina aliyese amene ali ndikuthekera kuti wayima pa ground pacha kusogolera timu aliyese apeneka ulemu wake chifukwa chonena kuti chokhacho chongopezeka kuti timu yayikulu ya mu Super League yamukhulupirira mtu tabwera timu ndi zitisogolera zitikochera anthu amene ali ndikuthekera koma zimangotheka kuna kuti popeza ndi competition ena amakhala kunena kuti achitika mwayi onena kuti aposera anzawo koma Malawi munomo kocha unali yese timapasa ole ndi makocha ambiri wamusewa timakhala tigwira nawo ntchito ana mukwapanga rate mkalasi mwanu that is now academically school kwanuko ngene maphunzitsi excellent good very good poor ndikufunsa za aphunzitsi ngapo amene mungaloza okay nditakukupasani wina aphunzitsi 4 kapena 5 komano kuti among them kuti ndine kuti uyu ndiye mwakuti ayi ndinama okay 4 5 I'll give you one Enos chabwino Enos Chadama nkulu amene chamapira ntchito ya mphamvu chabwino ndi contribution ya nkulu amene ku youth sport
yeah sitingakambe Chabwino. 1 2 I'll give you Peter Mponda neso Peter Mponda kutoka kutali kwa youth sport ndipo ligoje wina amene somwena anthu sitima mukamba kamba koma ndi munthu woti wachitaso contribute kwambiri pamasewero a miyendo kumalayi kunoko Trevor Kacha atono kuti pano akukocha timu yake ali ku Tigers amene wocha wagwiraso ntchito ya mphamvu kwambiri tinda china Oche Kalulu Obre Nankuni komanso osaiwala munthu wankulu leo we can't talk of youth development kumalayi leo ojirapo onse aja chinankwati aja ana ake amene acha. Would you tell us a day you'd always remember being a sad day moyo wanu either in office kapena kumasewe, a very sad day for personal life kapena kumasewero kapena whatever? Sad day umbali ya masewero a mpira inali that was I don't know if it was true I don't know which year was that? I remember it was Kosafa Cup imene Malawi ikamenya ma finals in the South Africa. Yeah, we lost that game 3-1. Yeah, imene yo in South Africa. Ndinakumudwa kwambiri kunali Viziti Patrick Mayo kayandani imene ko South Africa anatibaya chigoli kumapito kucha nthawi yokutaita cha 3 titasewera kuno the last time minutes kuti apapa titabweza 2-2 muna game tipititse kumapenalty. That was my saddest point. Yeah. All right. Yeah, kumano in like personal life I think the saddest day was in 1999 when I lost my father. All right, fine. Yeah, sure. Do you think there are other questions that would have liked to be asked in this program? As far as I know, sina fursa zimene mukadakonda mugawane naye Malawi pakanena. Yeah, of course kwambiri mwafunsa kumano mwina kungu wapempha Malawi kumona kuti ntchito zina zimene ntwina kugwira komanso mwina makampani osiyana amene akugwira kumena kuti azapanga promote sport pa ground tizitha kuwalimbikitsa not only kungu walimbikitsaso chabe komanso ifenso ngati tili mkutekera tibwere panzere titani kuti tilowepo tithandizire pamene maklabu ajapo sponsorship ikubwera pa top level pa elite sport paja kumusi kunso titani kuti tibweretseko so that tikakhala busy kumusi kuno apaso pa transitional pakakhala busy kusogolo zimene yakhale kupanga Zambia zita anachita strength and base grassroots di transition panopa zawo zabwino. Ignazio Libwalo mmodzi wa akuluakulu kubungwe la Masa Blantyre Urban amene wakhala ali pa udindo kwa zaka pafupifupi 12 tsopano uku ndi ku Blantyre kutifikisanso pa mchezero wa program ya Mtedza Time Sport kuchokera kuno ku TTV mumakhala ndine Nkonzi maso mulutsi wa programu iyi Peter Fort alole akanaka ne kumando wa Time Sport kufikira tsiku lina pokhapokha chauta akadzalolanso tidzakhalanso ndi program ina pamene tidzakhale ndi wina mulendo wina. Ni mthokozo kwambiri mzanga Francis Mzindiko amene anajambula program imene under very difficult circumstances pa open place ku Blantyre Youth Center. It wasn't easy at all. Mvula imachita chiopsezo chachikulu ndithu komano ndi mmene tamalizira moterero yapo ndayamwa akulu adatero. Bye bye, keep watching TTV.